Хайдах эрэ умнууга хаалан хаалбыт курдук көһөрүүгэ барбыт той хайаларга ол кэмтэн хомолто курус аргыстаах 54 сыл ааспытын кэннэ Иван Гоголев-Кындыл аатынан народнай театр айар талааннаахтара сомоҕо таастыы модун санаалаахтара хаһан да умнуллубаттыы өйгө хатанар сүрэххэ сөҥөр кэриэстэбил киэһэтин бэлэхтээн аастыбыт. Бу күн Саха сирин ыһыктыбакка үрүҥ илгэни үксэтэр ынах сүөһүнү, сыспай сиэллээх дьөһөгөй оҕотун сылгыны уонна көтөрү иитэр фабрикалаах, үүт ас араас көрүҥүн оҥорон таһаарар сыахтаах ыалдьытымсах ыаллардаах Арыылаах нэһилиэгин дьоһун-мааны дьонун-сэргэтин кытта көрүстүбүт. Дэриэбинэ көстөн хайа ол турар, ол хайаҕа тахсааччылар. Манна бу манна кэрэһибэккии буолбатах арааһына жаркий диэн ити кыһыл эбэккиилэриин бөҕө үүнээччилэр. Айылҕа таһара үчүгэй, араас мас, от бөҕө үүнэр, сибэкки бөҕө, сир аһа бөҕө. Итиннэ дьиэҕиттэн таҕыстыҥ даҕаны хайа анныгар моонньоҕон диэн, хаптаҕас диэн буолунай бу. Ону хомуйааччыбыт. Уонна ити хайа баар, наар онно тахсан, дьэ туох бырааһынньыга аайы онно тахсаллар сайын, саас. Ыаллар бары онно мунньустааччылар оҕолор ини. Уонна үрэҕэ ырааһа бөҕө, оттонно өтүө бөҕө, өтүөлүүллэр оҕолор. Бу аллараа бөһүөлэк, бу буола үөһээ бөһүөлэк. Ону буоллаҕына биһиги манна хуол баар этэ. Маннык таххар хуол баар этэ бу аллараа бөһүөлэк. Манна буоллаҕына биһиги дьиэбит маннык түннүгү улахаммыт этэ. Биһиги соҕотох ийэ оҕолоро мин 1904 сыллаахха төрөөбүтүм. Той хайаттан 63 сыллаахха тулаайахха аламмыт, онтон Дьокуускайга хомуйан ыланнар биһигини ыыталаан ааспыттара. Ол көһүү буоларын биһиги 1962 сылтан 61 сылтан истэр этибит. Вертолетунан даҕаны, катерынан даҕаны биэстэ сырыттым. Онно сылдьан киһи сүрэҕэ, дууһата долгуйар. Бал муора, туой хайа муората просто киэҥ ынырык киһи туоҕа дууһата били хайдаары ылар. Ону көрөҥҥүн аһара хараастаҕын, хайыгын. Бу олорбут бөһүөлэкпит онно да суох. Ол барыта уу анныгар сытар. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт! Бүгүн биһиги үөрэн-көтөн Иван Гоголев-Кындыл аатынан норуот театрын артыыстарын уонна салайар бөлөҕү дохсун ытыс тыаһынан көрсөргүтүгэр ыҥырабын. Киэһэ Арыылаах нэһилиэгэр АЛРОСА компания туппут тупсаҕай таас дыбарыаһыгар ыыбыччары көрөөччүлээх Мирнэйтэн, Дьокуускайтан ыалдьыттаах уонныгар барбыт эриэккэс кэрэ айылҕалаах, бултаах-астаах Туой Хайа олохтоохторун сырдык кэриэһигэр республикатааҕы, Бүтүн Россиятааҕы фестиваллар хас да төгүллээх Гран-при хаһаайыннара, ааттаах-суоллаах Бүлүү театра, драматург, эколог, журналист Иван Бурцев «Быраһаай Той Хайам» диэн спектаклин бэлэх ууннубут. Пион диэбит Самый сибиир Пион. Пион диэхтээ. Мин ону истибит эбиппин. Били биир учуонай кэпсээбитэ дии. Пион сибэкки саха иһигэр ханна да үүммэт да. Ол пион биһиги дьонобутугар эрэ үүнэр үһэ. Уонна кини икки саастаах даҕаны диибин. Мария Корень диэн. Да? Хайа Мария? Мария Корень. Мария силиһэ. Ото дебен сибэккиҥин буолбат дуо? Биһи бу чуонабытыттан ханна да барыахпыт суоҕа. Көрдө маны Даниил Михайлович. Үнүрүүн Мирнэйгэ сымнаҕас курдук этиҥэ. Дойдугар үктэнэн хорсунун киирбит ту. Мин манна төрөөбүтүм. Мин дойдум бу. Мин манна өлүөҕүм. Эһиги туох санаалаах кэлбиккитин Бэркэ диэн билэн турабын. Киирэн олорохтор. Аамый сүрүн герой бу спектакльгэ. Председатель оруола. Онон холобура киһи образка киириитэ диэн Бастаан ааҕа сылдьан киһи билбэт, эрчиллэ сылдьан онтон сыанаҕа хайдах киирдиҥ даҕаны уже уларыйан алар санааҥ, уобараска киирэн. Данил Михайлович кыргыттарын иккиэннэрин көрүстүм, олору кытта кэпсэттим. Олох паапабыт оруолугар ровно киирдиҥ, мин бастаан эрдэ ыйыппытым бу паапаҕыт хайдах саҥарарый, иһириҥэрэрий, кини хайдах образтааҕый, туттарый-хаптарый диэппин. Ону улахан кыыс эппитэ, олох паапабыт уобараһын биэрдиҥ диэтилэр. Сырайгынан омооҥунан майгынныыр да курдуккун диэтилэр. Баттахпын өрө тарааммытым буоллар өссө үчүгэй буолуох эбит. Мин аҕам Васильев Данил Михайлович бу Учуона нэһилиэгэр үйэтин тухары эбит председателинэн үлэлээн дьон көһөрүүтүгэр бу бастакы колхозтартан аҕалаан элбэх ыратын ууран дьон долгуйуутун кинилэр туох баар бу ханнык ииргэ баран көһөн эрэбит диэн толкуйдарыгар түннэри-күннэри утуйбакка бэйэтэ даҕаны улахан санааҕа-онооҕо сылдьан сылдьан кэлбит эбит диэн толкуйдуубун. Ону бу биһиэхэ экологическай драманы көрдөрө кэлбит артыыстар хайдах эрэ биһиги дьоннорбут образтарын дьоннорго тириэрдэр курдук наһаа долгутуулаах пьесаны оонньоон баран эрэллэр. Яковлевтар кыыстара буолабын, эмиэ той хайа көһөрүүлээҕэ. Куоракка Мирнэйгэ бырааһынан үлэлиир дьонум. Бу спектакльга мин мама уонна папам бааллар, Мария уонна Хэмэн диэннэр. Кинилэри аһара үчүгдүк оонньууллар диэн мин наһаа биһирээтим. Уопсайынан куораттан оҥостон тахсан бу спектаклы көрө тахсан олоробут, хаста буоламмыт. Уонна наһаа диэн сөбүлээтибит, биһирээтибит. Наһаа хомойдум даҕаны, күлэн ыллым даҕаны, үөрдүм даҕаны. Наһаа үчүгдүк, талааннаах баайдык оонньуур артыыстар эбит. Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, гражданскай килбиэн анал билэ хаһайката, Бүлүү куоратын бочуоттаах олохтооҕо, ытыктабыллаах Маргарита Алексеевна Соколова! Дьиҥнээх дойдум Уһалдан, ол гынан баран бу Бүлүү күннүгэр наһаа элбэхтик үлэлээбитим. Бэйэм геолог этим, геофизик. Бу маннааҕы Миирнэйгэ олорон өр сылларга үлэлээбитим. Инньэ туой хайалары кытта элбэхтик алтыспытым, кэпсэппитим. Уонна кинилэр дьиҥнээх трагедияларын кырдьык ис сүрэхпиттэн ылыммытым диэххэ наада. Оннуттан бүгүҥҥү туруору бу Бүлүү народнай театра үһүс төгүлүн туруоруута, икки төгүл дойдутугар Бүлүүгэ туруорбута. Манна кэлэн дьэ бу дьиҥнээх туой хайаларга көрдөрдө, дьон ылынна, норуот ылынна диэн бакка сөбүлээтилэр, уйадыйдылар. Дьиҥнээх экология тиэмэтэ, айылҕа харыстааһынын тиэмэтэ. 2006 сыллаахха бастакы кинигэбин суруйбутум. Мыдан ыйылга бырастыы Туой хайам диэн. Онно буоллаҕына Туой хайа оччотооҕу кырдьаҕастарын ахтыылара, тыллара барыта киирбитэ. Владимир Путин 2017 сылы экология сылынан биллэрбитэ. Ону туһанаммын даҕаны уонна ити дьон ааттарын хайдах үйэтиппит киһи диэн уонна маннык маннык ыарахан быһыы сири-уоту тимирдиэ аны хатыламматар ханнык диэммин пьеса суруйбутум. Онтугумун экологическай драма диэн ааттаабытым. Биһимин куоратыттан кэлэммит көрөммүт испэктээкилтэн олус астынныбыт. Бу дьон дьылҕатын оонньоон көрдөрөннөр артыыстар уйулҕабытын көтүтэ сыстылар. Аха, олох оруолга киирэннэр артыыстарга дьиҥнээх артыыс курдук оонньууллар эбит. Онтон биһиги астынныбыт уонна, конечно, ити алдьархай трагедия киһи онно ытыыр испэктээкилэ буолар. Эһиэхэ барыгытыгар махтал. Сунтаар улууһугар хүрбэ билиҥҥи кэминэн хүрбэ той хайа көһөрүүлээҕэ баар. Көһөрүү кэмигэр биһиэхэ манна алтуонча киһи көһөн кэлбитэ. Онон манна силистэрин, мутуктарын манна тарданнар элбэх киһи той хайаттан иккис дойдугунан олорбуттара Сунтаары. Бүгүн биһиэхэ наһаа эмиэ даҕаны харах уулаах, эмиэ даҕаны долгутуулаах түгэн үүнэн. Наһаа үчүгэй испэктээкили көрөммүт дууһабыт долгуйда. Ааспыт сыллар сылаас тыыннара биһиэхэ илгинэн ааста диэн этиэххэ наада. Көһөрүүлээхтэртэн бу састааптаах үлэлээбитэ уонча сыл буолла. Бу манна биһиги төрөппүттэрбит киирэллэр этэ, онтон кинилэр суох буолбуттарын кэннэ бу оҕолоро биһиги иилээн саҕалаан сылдьабыт. Манна Сунтаар улууһугар Тойхай көһөрүүлээхтэрэ син биир ханна даҕаны бэйэлэрин дойдуларын түһэн биэрбэккэ ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бу Тойхайлар ханна даҕаны сүтэн хаалбаттар, кинилэр олоххо дьулуурдарынан, сатабылларынан син биир инники күөҥҥэ сылдьаллар диэн этиэххэ наада. Онон биһиги кинилэринэн эмиэ киэн туттабыт. Манна ото биһиги түмсүүбүтүгэр оҕолоро, сиэннэрэ эҥин бары киирэннэр 200-тэн тахха киһи бар. Онон биһиги манан киэн туттабыт. Өссө даҕаны инникитин үлэбит былаана элбэх диэн этиэххэ наада. Кэлиҥ сылдьыҥ ыалдьыттааҥ дэһэн эмиэ да уйадыйа, эмиэ да үөрэ, дьон махталын ылан алгыһын иҥэринэн, киэҥ ис хоһоонноох театрын биэһун, тапталлаах Бүлүү куората 385 уонна Россияҕа театр сылларыгар анаммыт дьоһуннааххай айаммыт түмүктэнэн, саҥа саҕахтары арыйардыы эбии кынаттанан, элбэх былааннардаах, саҥа көрүүлэрдээх дойдубутугар эргилиннибит.